Location ya Matieko yego toka se ward ya Bogusere bungi akitutu chache South ni gori tkuliare baba kogokera obo koreri ibo bolinkoria na boigo obo wenia bwabo sebwa maroire au umuroberi wabagokora wanenya getari ya Bosongo yobeto kwariganiwa no MC bwenseme yo Vincent Abuga nigo nonya nabo bane kyabudari tkoria ankioni go barabe bako basichinsemo chiaraganga asabantu baboliwe wasokya sobonge eriyo kwenyorera obo wenyo bo eriyo ko batanga kurwase okonyora amaroire yechingenjo ahora botyo ni gutwarganira centre y'wekirano nere Dipon Asanya abamenyi be ward ya Bogisero anene sublocation ya Matieko nigo bagokera omurubiri bwokonyora kuweniwa kurwasinya gitari ya Bosongoli tukuria rero asekerenga igyo kurigereria bali batali kwenyara itukeria rero lyabire ligiya sengenjo ya abanyagitari baitu bachirega igange gotokonya free nande nje nagokira sengenjo iguru yabanya abarwire baitu bari binyoro tayari tubwata obukungu abarwire bari binyoro sengenjo tubwati mariogo tukubakonya lakini yanyarekanire bumwareti genteka sitole ekareka konya abarwire baitu abange barwata abandi bari bitanda batari kwenyara sai omuroberi oywe okorenga abantu bonsi imeye binyoro nigo okorekana busa wakanira gutaiyo igo narorire biya sengenjo yegasi yo ingia mu MC akorire korete ngane yengiya yo kutugweni tangi bene ndio mwangu cyo tumbiya mona sengenjo aya tokoleire nande tigaga nderega kumambia abande bataranyora mangana aya mambi nale laganga nyagitari asengenjo nande okurwali uko nande okurwali kumbosa basade uko boliwo bagendera ganga nande barwali kawaida muna tu arwali kuri tukeria rero nyoyo kunyara kugenda endera ganga arwali lakini mbabwe antikutiga kenege ntukere kiyase ngiyo gotokonya bwangu igo ntuganiti ebinde bitoka sekenyoro ali abangina bagaga bali abagotu amangana yakubekera biya nonya nabo aya igangati ya magenderero insejo mu MC we ward ya Bogisero umweshimiwa Vincent Abuga haso kwenekyanga amagima yabange nkoligererigware boikeranu igo abananchi ba minto kerengererie kiya mweshimiwa wa Abuga na gwatekerenge kiya n'abananchi baye kiara tari kuibubiya kera abantu barwarite na ikire babwate afingia na intutoko kibwa na litongo semeringa kwikano watu 27 na kitoko y'abantu baito bwate yafingia intonyara kubwate naso bwamo semerekerie byao kora gusangana babwatani benyagitari ya Bosongo nigo baba bakorera eganga yabo yo kwirania koboko gocha sebinyoro kubwatekana no buremirwa bonene ubu abere boko enekiwa kero kende bogosegeta amakweli twali araisinga abamanya abange ba Matieko na bagocha banyara services ku Bosongo ona sengenjo more client cya Bosongo andi monyare ko bamogotuige na sobo korera gwitu borobuya na kikiagere tuachira inde to give back to the community igo tuachira isiko sengenjo yo gukorera abantu ba minto as a program yeto popularly known as giving back to the community ono bono gutuacha na mariogo tuacha na abanyagitari baisaine alafu twarorera abananchi ono bono no twakurira lakini mambia naende ndubwate orogendo rwenda ase station yende tukukaraganga no turabaise ko bamambia twabaringoriri kupima twaringe pressure esukari muna muroche pressure yanyereye kusumbwa abantu abange chisukari twabapimira abutwanyore bwatu muchane twabaira marioba abantu mbali farinaribo you cannot come to hospital na abandi mbali baraboro bakorora ngaka ekero muchi wikari boro bayigo baberanka ono twachusi kubairira service yiga ginko reporter ya yetaseni kyao na mbeya Mokia Ndizi TV kurwa sesa blockation ya Matieko egotoke ward ya Bogisero meyebunga ya kitutu chache South Italian Dipon Asanya